Pakai in hihen ti neiti. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante, ikimu kit phat ding ule, o gol deite, kim taponte. Lungkhat cheh in ileng nan jong, ikikhenna phat alhing tai. Na khankho le na thilbol ho, lhangai tah in keihon kamu. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante, ikimu kit phat ding ule, o gol deite, kim taponte. Tahsan lungkhat in leng leu hen, lenggam loupi gamthah chang ding, Zion pa ikijepna ding, tonsot khopi gam hilou ding. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante, ikimu kit phat ding ule, o gol deite, kim taponte. Phat chun eituda cheh hen lang, lengkhopi toh galmonna chu Calvary lungsetna jal in, lhandam kulan vahchoi taute. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante, ikimu kit phat ding ule, o gol deite, kim taponte. chu alang. I kikhen nau ni alhung e, ka ngai kikhen louna. Achom ngei lei kipana, pa bang in achul kit jin. Kikhen lou thei chu ihi pouve. I lennau adan jeh in. O ka ngai kikhen louna gam, nom a i lenna diu mun chu. Itih tah le ahung lhung dem, kikhen louna khopi. Achom ngei lei kipana, pa bang in achul kit jin. Kikhen lou thei chu ihi pouve. I lennau adan jeh in. Genthei thoh a i kikhen u, itih le kikhom u hitem. Genthei thoh a i kikhen u, itih le kikhom u hitem. Leiset gim mun i khel phat le kipan kikhom u te. Achom ngei lei kipana, pa bang in achul kit jin. Kikhen lou thei chu ihi pouve. I lennau adan jeh in. Ka ngai kikhen louna khopi, leiset a i kikhen u hi. lungdon ngahna ding aumpoi, leiset gim mun ahi. Achom ngei lei kipana, pah bangin achul kit jin, kikhen lou thei chu ihi pouve. Ilen nau adan jeh in. Ikikhen a kabang hin, van mun loupi kagaldot le, kikhen a um lou kahet nin, o lhun kal kangah lel. Achom ngei lei kipana, pah bangin achul kit jin, kikhen lou thei chu ihi pouve. Ilen nau adan jeh in. Van mithengte le goldeiten lungset in nei hung umpiuvin. Leiset gimnan eikhen jitai, kangaito chim theilou. Achom ngei lei kipana, pah bangin achul kit jin, kikhen lou thei chu ihi pouve. Ilen nau adan jeh in. Lungsetna Pakai vahchoina. muna lengte ho chu. Leiset gentheina lhun o. Vanse lamkai ginlei munte. Van koi chu vel tauvinte. Vel o, te, te, te tauvinte. Lungsetna Pakai vahchoi o. Tuni hi mihem program ahi tapon, Pathen program ahi. Mihem program hile, eihon nagel uva chu ding le, hilai a chu kache ding. Ahilou le, kana sim ho na kache ding, Shillong a kaloi ho koma khulai a kache ding ti. Tohgon chu nanei diu katahsan in. Hijongle, ekhel a Pathen program lai mun a ichang ta. Inu ichiuvin, leiset hinkho adalhah, nikho, tunin lai mun a imu uvin, ihe uvin. Bible a imu banga, leivui sopi diu ahi tia kitep chu, tuna hi, ipiu, inu chunga, inu chunga ahi ti chu ihe uvin, hijeh chun program a umta ho jouse, Pathen mina thu le dai kai jongle, hitia hi tun tun a napan jal in jong, nati ho chunga jong kipa thu kahin phong in, tuhin program abang bang in nache u hitin. Amasan program hi hin phongdoh masang katin, che diu dan kahin sei katin. Program kipatna, patna inei ding, taona, phongdoh taona inei ding uvin, Upa Helsei Vontin, Lou Tin le nungsang te phat kiti, puteu phat hung in tin, Lou Tin le insung mite phat hung hi ding, chubana houbung te phat na hi Upa Seikhouvin, Vice President in phat hin lang tin, chuteng le in mun a kona lha na la hi. Houbung la number 294 na hi. Ina sang uva, iban le in mun a kona lhadohna le, amun a vuiliamna kin hi. Area Pastor, Pastor L. Methong, vin einei kin diu hin tin. Chuteng le, hiche a cross eipeh diuvin, houbung Vice Chairman pan eipeh untin. Chuteng le khomkhu ding, Pa Holkholun, Pa Deka, Church Committee member ahin, hiche chu program, main program ahin. Anung lang hi, athusim chomcha tina kiti in, kei themkhat, bon ma chu kahin sim lou ding ahin, themkhat hin sim ding katin. Nu Paul Johnson hi 26 May 1962 in kum in. Late Pu Henlipao Paote le Pi Lalneimoi Chonglin Peng lungsah hel in sapin lungkhoh na penge. Ama na penpi ho chu, Upa Thangneisang, husband of Nu Thinkhe. Then Nu Chalkim, wife of late Pa Thangtong Haokip. Then late Chongneiching, Nu, late, sorry, nina chu ahile Nu Dinthum, wife of Pa Letsan Manglu. Then ngana a, Nu Karongkim, wife of Upa Den Pasil. Then gupna chu Manglalnu, then chu aman pin ahin. Then Nu Kholsemchin hi, Pa Houkoyam toh 1978 kum in ana kichen lhonin, Bijang kho a ana khosa lhon, ana khosa jing lhonin ahi. Amani a kon hin Pathen loupina chapa ni le chanu ni ahin ahi. Chule chapa langa kona tu sagi le chanu langa kona konin tu sagi ma nei e. Tute ho, min ho, tate ho, min kin, kin dan katin. Program a kin na ve, na ve tin. Noi langa, Nu Kholsemchin hi, ngailutna nei tah le, mi khoto them tah mi nei tah ahi e. Atu achate, asopi u anao le insung mi dinga, it neilou, hung phal tah a, athei tah chu apang le ding minu ahi. Ama hi phat tah tah le British a ana kijen ding ahi. Ginchat phat louvin, date 16 April 2024, pung 8 makhai lah chun ahai ahung lupmo jeh in, insung miten District Hospital lama delpi in ahin, Pathen in apetpeh nikho chu ama dinga ding ahitan tin, doctor ho thei tah asoh vangin ahinkho ana huhdoh jou tapoi tin. Pa koma toldoh in angaichem dalhan ana che masa tan ahi. Ama hi heart attack dan mun doctor ho a konin hetdoh ahi. Adam laiya alasah nom pen le ana deidan chu Jerusalem thah damsot jong hi lungdon na beh, loupina jou jong meigim bang beh ahi, tia Nu Lalrutmoi in asah thu ana seiyin jin ahi. Hichu chamkim tah a hinkho thusim chamkim beh intin. Tuhin, Pathen in program tam theina phat jong eipevin, chuti le khol le van jong hung kihou tah in, Pathen thangvah in man lang tuhin, program patna ding le tohgon ho, kipah tah a ijo theina ding un, panpi theina le thangvahna, kipah a hetsah in, hung neipeh tante. Loupi chungnung, hingjing van mun theng a ka Pa u Pathen ka Pathen. Tuni nikhon, ka lennau vannoi leiset thina gam eidon lhonin tahsa a, tahsa lhagao a ka ngailut tah u, ka homtho tah u, ka sopinu uvin, tahsa thina toh tah toh lhonin, program sung uva min chong ho jouse adih tah in, na lhachapu, hin muna tuna lhadohna le lhan muna, chan geiya builimna kin eimanpi ding u, area pastor pu jong, nangin hin mangcha in lang, houbung te, phatna phat mang ding ho hen lang, khulang hi hen lang, pute langa kon hi hen lang, han lama hen lang, ipi jongle hiche program kang kimanchahna ding chungchang uva, mopohna nei ho jouse jong hi, keima mun chehna Pakai in Lhagao Theng in eiumpi cheh uva, hiche program hi kilom tah le nangma loupina dinga, kin kasei kahse uva dingin, ka phat ho jouse le keima ho, na khut thenga kivopsah in, eihouhingpu Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Tuhin program aban ana chal tahitin, nungsangte phat ti chu, chapang ho pupa, Sonchin, sopi ho, pasalte phat hin hin tin tuhin, nungsangte phat hin kilah. A un, eila beisanna chunga, athamon ding le asunpi dinga hung taikhomte ho jouse, tuni hun a hin, nabon u chunga kipah thu genin, Kabon u salam kahun bol masa ahi. Tuni hun a hin ka u hi, i khovel che dan le Bible a i ti dan a chun kum 70 mihing dam kum, hatna jeh kum 80 ti ahin. Le ama hi chapang cha ti le hin kum 62 bep ahi nalai a. Jeh gol a ei vak molimsan ding dingin kiginchatna le kinei poi. A taksa vang chu dammona te ho, junthum diabetic te ho anei a. Ahinla jeh gol a um thut dingin ginchatna le kinei poi, chule adamlou a gim a etkol man in le aum poi. Jani tah hun a haosei in phone eihon bol a chun, kanu a o pana hen, doctor lam a kahun pui uve ti ahun gen a. Ahile kei le in a pat a kisa in, kadel tou ahile hospital lam, hospital mai katun un, abei tai ti ahun gen ngal a. Bangma le kibol man lou, adamlouna le kienkol man lou. Jeh gol a chu kintak a einutse jeh a chun kikamsan man lou. Ahilou ahile, bangma thu le eivaithah man lou. Jeh gol a chu eila nutse jeh in, ana diak a. Bangma bol thei ding chu kinei poi, Pathen thu thu ahi mai a. Hile le bang hem cha khat va kienkol man deu le o tina hi aum teitei jeng a, lungthim hi abi thei poi. Tuni hun a hin, jeh gol a chun ei vak nutse jeng a. Neo lai a chun, kapa hi compounder ahi, Lungsai khun ala posting a, jeh hun lai chun 61 in kanu toh la kicheng u, 62 ahi, ama hi ala peng a. Hun chomkhat jeh tah mun a chun kala khosa uva. 70 kum in Lamka kahung tung u, Red Cross Road a pat a. Red Cross Road in um in, hichun Lamka hung seilen kahi uva. Tuni hun a, Pathen malsomna te ho dong in, chate, tute ho le Pathen a kipat in ala mu ta. Ahinla, tuni hun a vak thah jing ding hi haksa kisa, kapan 2003 a khan eila nutse ta. Imphal a keu le ala khosa kahi uva. Ele, kipah um tak ti ding ahi dim. Meitei gal in lam a hin eihung pui khom u. Keu le kabon un. Tua kanaonu Felkim ahi, Haokip veng a la cheng u, keu New Lambulane kacheng u. Chun alina nu, athumna nu ahile chu aneo lai in kum 9 vel ahin eila beisan a. Alina nu hi ahile, bangtik kal a Juda la kiso kahem le het u, Israel lam a einutse u. Chun abana chun, Tungrokim dan a kisim kha hi, ama chu ahile, Lamka mama Pengjang khun a um a, District Hospital in asem a, X-ray technician ahi. Chun aneo pen hi Manglalmun ahi, ama hile tuni hun ahi, um theilou khel khel, election duty dinga sol in aum a, jani khan apotdoh a. Damlou hile chu, adamlou kanei tia le gen thei ding hina kha. Damlou masa lou kei lou ahi jeh khan, jan lama pung 7 vel a damlou kha hung kipan jing hi ding ahi. Hichu het le kihe lou lou ahi. Lakhat a chun ama hin chomkhat athok a, athok hun sung chu, chom le le na le na mama in a. Hile le jeh kha, etkol man a le aum lou in, chomcha mai mai natthuk in aum a. Mi khenkhat chu hile sotpi pi natthuk in etkol in aum a. Ama chu hile nat le sotthuk man lou in aum a. Jeh bul a chun eila nuse a, tuni hun a, ka u neila beisanna chunga mi angaina ama sun ding le thamon dinga mi jejat hi la hung khom u, ka lunggim nau, kahaksat nau, nangun le le hon thokpi na jeh un, avel in nachung un kipah thu kavah gen kit a, chule houbung ten le kilom tah mai in jibol a hin program le hon bolpi u, houbung te chung in le kipah thu kagen a, chule khosung mite chung in le kipah thu kagen a, tuni hun a hin, ka u neinu sita bang bol ko le in le bol ding le aum thei ding tapon, hijeh chun kei u unau tuni hin mi pathum ka um u, Felkim ahi, Kungrokim ahi, aum thei sun ten pon dum in hung tuam in katin u, jeh chu tuni hun a athah dona a kavah bol thei sun u, pon atuam in, hung thadok in kau ti chu kavah gen hihen la. Chan chun, pon in hung tuam in katin u, jeh chu kahun u jona hi ding ahi. Pute a kona houlimna le thilpehna ichai tauvin, tuhin abana ana che kit nai tin, tua hi insung mite phat hiding ahi. Insung langa kona houlim dinga gona um hon aphat lah ka lel tante. Chate lah a, ani channa. Pasal mi ni kahiuvin, numei mi ni kahiuvin. Hou hi aum tapon. Kapa jong BP stroke mama ahi jeh in ama jong dam jongle mi lah a ding thei nom talou jeh in. Kei mol pen le dinglou pen. Hijongle mipi lah a hi hung dingdoh kahi in, amasa in, angailut nau hi kangaito le thupi kasa in. Keiho insung hi mi gavil gege a, mi gasumdol ti dam, mi gahenem ti ho jong hi kathepna lam u lou le, Pathen in eipeh lou khat u tabang in kangaito in. Hijongle nangho tunia gunoi meinoi a mipi hijat kanu ngailu a nahung kalson jeh uvin, nangho jal in Pathen kathangvah in, chule kanu hi adamlou dan hi kasei le, athua lekha hung kijih chun, a details in hung kijih poi. Diabetes nei chu ahi in, damlou jing ti ding ham. Adam tabang, adamlou tabang seithei hi be lou ahi in. Ahinla, achamo sasa hijongle, atu achate hi hung ingailu uve. Adeh in kei hi tun jong Pathen lungset in, mol tah in vetkol hijongle, leiset hinkho, thina thei a hinkho kaman lai a jong, Pathen thu lama itilkhou thei hijongle, lungning tah in vetkol a, Pathen kahin kimu thei a, mipi masanga hung ding thei a, ahiloule houbung sunga lamkai thei dinga kahung um phat na hi kanu hin eisuna, eidalhah tante tin jong hin kakilah in. Jani kapoh jong chun taona kaga nei in, aboi tai ti phat a chun, ahile katao a chun, mihing hi tao teng le sana hung diam tile, ahung tui teng le hin ilung alhai in, atui thei mong mong ta hin, ahinla kalunggel a hung khat chu jani masa chun, kanu hi atamjo a, kanao chate, tute vetkol jeh hin, naote koma keiho kom lang in aha um jo in. Hichea chun, step a kahung tum suh le hin ama hin, step a in angai. Hoiya nache u ham kati le, nang kahung kou u ahi ti. Hitia, hung kitha lou be, an neh ding don lou be nahi mi ti. Ka in chu hi dih lou hi, kanaote in noiya um ahi. Hichan geiya chu ina vetkol ahi. Tua hi kangaito a le, kanu hin isun mama jong hitan tin. Pasal hina in kakitim tei got vangin, kanu in naosen bol a, eibol a, kalhun kakon a hi eilamto a. Jan khang hijongle cha kadu e tile, i-ompi jing ahi. Atute jong adam ngo chana jong hi. Aneo pen Moirangthem toh Lamlelcha, aneo pen Jamalsong hi. Apo le jeh a kipho pho jing ahi. Ahinla, angailutna hi len be hin tin ahilou le, aphat hi anai tah jeh a jong ahom tho ham ti theilou in aum in. Hijeh hin tunia kasei nom pen chu, nidang a mithem Pastor Reverend hon jong asei jing sau. Damlai a kingailut ding, thi nunga kingailut hi akanna poi ti bang uvin. Keihon jong kanu hi kasun be jeh uva hi, adam uva jong chu pui lei thei hina jong le. Nidang phat dang tabanga chu hung phapai kit ding ham ti hi ngaitona ahin, ahinla. Ahung khoh cheh, ahung khoh cheh in, chuchun district lang kadelpiu le. Kei kana masang, ticket kana la in. Ahile, hung lhun lhun chun, atou jou tapon, thei kham kham in, nung langa kapon, kalhut in ahinla. Chua chun, doctor hon hin, soldoh tauvin, ni khat bou hung uvin tin, lou kaga lahpeh in. Ahile, hung kileu chun doctor ho chu, hung kivet so so pat a chun, nidang a jong hung kipui ai ta chu kituh khai jeh chun, kaginmo khat hung pai tan. Bol ding pen jong kathei pon hinla. Tuni alungdamsa hita jongle, houbung mipi hi in, vengsung mi nahiuvin, chule ujip uvei a, minu mipa, nungah gollhang. Keiho, molbil velte, mi hijat in hung um u hi, lunghemna chung hijongle, kakithang a ding Pathen kathangvah in. Kei jong, khat lou le, lhasam hijongleng, Pathen natoh lam ahin, kanu geldoh jing nan hapang in pang gong kati. Ajeh chu, ti chapang lheh jongle, houbung te deisahna jal in, jan nisea, secretary khat in hung kilhengdoh tan, kangaito le kisong lel, hung pasa mama jeng in, ahoulim khalou, mi tilkhou theilou khat akilhen u ti hi, kangaito le kakisong lel mama jeng in, ahinla tuni nikho a jong hi, houlamkai chu Christa a kiphut den a mi tilkhou ding kahina hi, athah thah in kahin geldoh in hijeh hin, lungthim a kana ding jongle, ka insung u kakingailutna hiuva, nangho jong, ahung khom jousen jong, idam sung uva hi, inu, ipa ho hi, song behseh pou tin, adammo a vei kit a jongle, ahithei le, ma kivetsah u tin, damlai sunga hin kingailu tin, thi nung teng le kingailut vanga ibol thei chu kana le pahcha ho pou kipeh a. Hiche hi ahi jeng in. Hihin, kasei nom pen tah chu, kanu hi kana sun behseh jeh uva. Atu achate hi, kei a pat a ti nge, kei a pat a ti hi, spoon feeding tabang kahi nalai, kanu khona an ne nom nalai thim khat kahi. Mi vena chu lamkai lou le mopohna nei kahi vangin, kanu kom kalhun a le, chutabang chu kahi. Kakisong lel mama jeng in. Ahinla, mabana ahung khom ho, mipi ho koma kahin tep nom chu, taona nin geldoh uvin lang, nangho naphatna ho jong hi keihon jong ale dinna ding vang kanei pouve, Pathen in nabon uvin phatthei naboh uvin tin. Khonung khoma jongle, i houbung sung, i veng sung, i insunga kingailu to utin, i damlai sungin kingailu thei chan in kingailu utin. I thi nung teng ule, kabol thei chan kabol ahitan, hiti hin i kisih louna diuvin, tilkhouna kahin nei nom in, chule achaina in mipi kanu ngailu a, eihung umpi ho jouse, insung mi in, lel tah hijongle, ankong kasem uvin, kanu ngailu a hung jouse, ama vuidohna, iti dan lhahdohna, ama kin a kichai teng le, inlang jon lou a, laimun a ihung kile khom cheh uva, in noiya khu ankong kisem ahin, gilkel lou hijongle, ngailutna a neihung lhahpiu toh kilhon in ken jong ngailut tah in, an kam khat kam ni cha hijongle, nelou in nei dalha uvin ti chu kahin sei nom in tin, vale kipana lam ahin jani chun, kabeidong phat a chun, ahile, kekel ga, thilong pohna di kanu long pohna di chu, gari kamu vah lou phat chun alemchang ding kapu tia chu la neo deuvin KKL te gari kaga sei, kei jong KKL Tuibong block a member khat chu kahi in, abon jong deisah tah in, ngaina tah in eihung boipi uvin, sum le pai jong eilahpeh pouvin, amaho chunga kipa thu kahin sei in chule, houbung mi ahi in khosung ho, amun a eihung dellut ho, atohkhompi ho ahi in, Pa Seigin ahi in, Vice Chairman ahi in, Pa Sungkholal ahi in, chule khosunga amin hei anom khan tin hijongle ahung jouse chunga kakipana jong kahin phong in tin, tunia hung khom jouse chunga nachung cheh uva atah ha changpan kakipah e ti hi kaphondoh hinte, kakipah e. Kei hung kipe son jing jing katin. Abana hi kavepau hi ahung thuvah theilou jeh in, kapalen u, kapa Thathang hi ama hin, aman jong seinom themkhat anei ding ahi in, konda lamkai lang hon nei hetthempeh uva kapa jong phat napeh diuvin kahin tem e. Tuhin abana nache utin, houbung te phat hung ding ahitan, houbung te phat na phat in ma hung kiman peh diuvin, Upa Seikugin ma phat kahin pe tan ahi. Tuni hin isopinu Nu Sonchen in janlhah a hetman louva eidalhahna chung uva hin kho kisa mama jengin akipummat mama in, ahinlah lona jeh aumpon, hijongle tunin ama upna program inei u toh kilhonin, tunia sah le lhanga, naiya gamla, isopinu, inu ngailua, tunia hung kalsong ho jouse, nabonchauvin ECAB a houbung thalheng in limna chibai kahin bol e. Iti ma bang uvin tulai hi igal u tol jong athip pon, aboi mama jengin, chuti hilouvin jong tumasang deuh tah in jong imi isa ho thina manna ana toh in, hiche chunga jong chun alung jong tuni chan geiya hoiya um hi jong kihelou, la jong kiladoh lou lai chan geiya hi hinkho mang ihiuvin, ahinla tunin isopinu vang hi ilung u akimpoi, asopi hon jong asei e, achapan jong asei e, houbung mipi, khosung mipin jong akipuna in, mihem chu idammo tengle hospital kijona, ahiloule taona jong kinei jin, ipi hijongle jan hin ama hi hichea chu vetkol man louva um hi jengin, ipuna mama jeng uvin. Hichun houbung mipin jong akipohnat uvin, insung mi hitobanga thina manna tona chunga houbung mihon jong akipohnat pi e ti chu iga phondoh u hintin, ama pohnatna jal hin tuni hin houbung in jong bolthei chan, ipi ham program ho hita henlang, ahiloule tuni ama kina akul apoimo ho jouse hi houbung in akhoh dungjuiya hiche hi pan kilah ahi, houbung in pan kilahna thei chan chu hiti jong kaga phongdoh in, chuna bana tuni hin ina um in, akum jong khuti lom lom a tam chu ahi laiyin, kum 62 bang ahi nalaiyin, atu achate toh kingai ding laitah ahin, ipi hijongle ho program ahi tapon, tuni hin houbung a dingin, khosung a dingin, insung a dingin, minu khat chu ilhasu ahitai, ahiloule amollim ni nikho ahitai ti pa chu, houbung a dinga jong, ahiloule khosung a dinga jong member khat chu inei dalhah u ahitai, alhasam ahitai ti pa jong chu kahin phondoh hintin, hiche toh kilhonin tuni hin a program chu 11 makhai tina ve, hijongle tuni hin achanu Hatneiling hi Mizoram a kona an dal ding ahi jeh chun, ama hin 12 vel le kahung lhun thei diu ahi ti ahin. Ajeh chun, 12 vel chun Singngat kan pha tauve tin, hia chu Singngat 12 an pha uva ahile chun, pung makhai tobang chu ahung lut le, lhan lang jong chu pung makhai tobang chu vat ding ati jeh chun, ahung kitoh thim ding dan a chu, 12 a chu in pen u hin, iyam ta, ahung lhun man lou jongle, ajole Pastor pa in lhadona aneina dinga ama nga toh lhomin, insunga dingin Pathen thu a na tilkhouna, lhamonna thu asei thei jongle, hiti chun aman phat nan lah ding hintin, hichu chu iputna nau le athilum dan, i program ding ho jong phabep jal a sei be hintin, tuni hin, jan le in ken jong, sese nan sei bangin, gari a an popa chu a number kei an nei khai na hile, chuchun kei jong, mate in, in hetsah na hile, ka pupa hin, ka tupa toh, ka dal u na hile, akihou jong chu ka dap deh deh lou ahi tauvin. Hiti chu hin tuni Sonchin hi agang mama jeng in, anatna hi agang mama jeng in, hiche a chu a insung mite hon jong lap lou, ache ho mei mei chu ahi jeng in, adang ho jong, keiho jong chun in hetsah sah u ka dal u kati jong ka lap deh lou ahi. Ipi chu hijongle, ajeh iti bang uvin Pathen program hintin, Pathen in agotsa, agot phat le, hiti chu ahi jeng in, hichun ikilhamon diu hintin, insung mite ho hen lang, tuna ho jouse jong Pathen in aphat ding ahitai, eihon alhing poi tiu jongle hen, alhing ahitai tia ilah diu mai hintin, tuni hin ingai tau, ingailu u, anu Sonchin in eidalhahna chung uva hin, houbung hon jong ajo a panpina thei, bolna thei chan, tha le jung a pan ilah nau toh kilhonin, assembly thulhuhna bangin, hitobang mitsin khojin toh ho hi aum teng le, houbung in anchang bag khat hi ana kipen, ajo chun amopo hon ana thahlut tauvin, chukit le sum a hi houbung a department li aumin, hiche department li ho chu hung kitho khom a, hiche chu ngailutna sum chu chu ana kipe ji ahi. Hiche ho chu hin pedoh inge kating, kahin pedoh jou le, houbung minin pon khat, hilai a aumse, church committee teni, Hellal le Paoneo hin upa teni toh kihou li in, alung chu houbung minin pon khuna khat hin nei inge kati. Chujou le houbung te phat chu kichai ding ahin, kati ma bangin, anchang chu ana pe ahitan tin hijongle, tunin sum le pai hi houbung in, houbung mina, min hettheina ti ding ham, ngailutna jal ti ding ham a, hiche houbung mina kahin pe diu hi, ala dinga lom khat in, sese in hung lah peh le kha in te. Hiche chu houbung a kona houlimna le thilpeh bol thei chan chu hin tin, tuin kati ma bangin houbung minin kihou changin, pon khuna hin nei inge kating, hiche kahin nei jou le houbung te phat hung chai ding te. Phat hi nomtah iman diu hintin, hichu nao jong hung lhung dih dih ahitan. Nungah toh komin, nungah ham ham hitin. Tuhin vana nache utin, in muna kona lhahna la hi, nupin ana sao hitin, chujou teng le minister pan sa jou teng le, hiche program phat chu ama hin lan tin, Ani na chan dia, ma kana na ti dia kan te. Aloupi je, koiman sei jou lou. Johan in hung ngai lou, thingna jong pul ngai lou. Jungsana khopi nomtah a, a chun. Johan in hung ngai lou, thingna jong pul ngai lou. Hung ngai lou. Chu gama cheng handam pu le mithengte chu. Jungsana khopi nomtah a chu. Jung gama leng chu ei huhhingpa le Pakai. Genthei molso cheng toh acheng u. Johan chun ahsi bangin a-epsel jing. Jungsana khopi nomtah a chu. Johan Hin muna kona lhahna nei ding ahitan. Hichea het ding khat, thuphon khat kahin nei nom in. Nute a kona hetsahna le thuphon chu ahile, ding le, pung 11 le, hilai muna hi, nuten cell nitna anei diu ahin, nute jouse, hung thei chan hung dinga tem ihiuvin, hichu hetsahna kahin nei hintin, tua hi program a, hiche pan diu hintin, tuhin Minister pa phat napeh taute. Tuni hi insung mite a ding le, adeh in houbung mite a dingin, tahsa thina ito diuvin vangsetna jong la thei hintin, hijongle Lhagao thudol a isei teng le igol jonau nikho ahin. Tunia chulaiya Nu Sonchin vuilimna kina dinga hung kalsong jouse, houbung mite hiuvin lang chuteng le kasah le lhanga kona hung ho jouse jong, natoh phatnau kamu in, kahin pachat lheh jeng uvin, Pathen in Christian ihinau toh kilhonna khat le khat hitia kitilkhou to thei ding le chuteng le khat lhasetna muna galhasetpi thei ding, khat kipana muna gakipa khompi thei dingin eiumpi cheh tauhen. Bible chang mun khat hin simin kating, Lhingboi te jong hi ingau ahi jeh in ngah jing u hitin, Pathen thu a houlimna nei u hitin, amaho ahung lhun jou teng ule, availhahna pa chu, lhahdohna kin pa chu ina chepi diu hile phantin. Daniel bung 12 chang 2, chang 3 na hi kaga simdoh nomin. Daniel bung 12 chang 2, chang 3 na. Chuteng le mihem tamtah leivui lah a kijamsa chu hung thou untin, abang bang chu tonsot hinkhem lou chang uva, abang bang ma chu tonsot geiya kijumso ding le vetset a um dinga hung thou diu ahi. Hichea hi koi hileu, achingthem ho chu vanthamjol vah banga vah diu, mihem tamtah adih lama heidoh ho jong chu atonsot geiya ahsite banga vah jing diu ahi. Pathen in athu phatthei bohsa hijongle, tunia chulai muna lunghema hinkho manga Nu Sonchin in adalhah insung mite le houbung mite, chuteng le keng le kang a hung kalsong ho jouse a dingin, Pathen in athahbeh in phatthei eibohpi tauhen. Chulai Bible chang hi kalungthim a, ajou a houbung secretary pa Seisei in houlimna ahin nei a chun ahung kilangin, Bible chang mun dang sim ding, Pathen thu a houlimna phat a um nei ding chu kati tho ahin. Ahinla ama houlim a kona chu, Nu Sonchin, U Sonchin, ama pan ana lahna pa hi kamu chen mama jengin, kei jong pastor hung thah kahi jeh in, ichan geiya houbung sunga, chuteng le numei sunga contribution anei ham ti vang kaha het pon. Pachatna sangtah chu kin ama hinkho thudol a kaha sei thei pon. Ademna ding jong kasei thei deh pon. Ahinla kahetdoh thei khat chu, chate lah a, aning anom a, hinkho mang khat, khamtheina tuh tang a, ahilou le kigundatsah khat, hinkho adih a hin puidoh thei minu akiti vang, mitlhi longa phat tampi aman ding katahsan in. Pakai honlou hon hitobang chu aboldoh ding katahsan pon. Hichun tuni hin, keima lunggel hi adih ahile, Nu Sonchin hi Pathen phat tampi ana bel ding kagingchai. Hichun alhagao hinkho jong hi lungmon um kasa lheh jengin, hiche a kona chu kati ahile. Hijeh chun tunia hi insung mite dinga hi tuni hi kana nikho danin vannoi chonna in che jongle, ingaitah inu athi ahi langkhat in, ka ding mong ahi, lungna chimset a ka ding mong ahi nai. Hijongle ikanau, ahilouleh ihisonau, ilunghemnau sanga inu dinmun ding, ipiu dinmun ding pa hi alet jo jeh in, eiho angailu kahi iti ho sanga, eiho sanga ngailu jo Pathen in ama koma dinga akilah a. Bible chu ivet ahile, ahsite bang diu, ahsite banga vah ding ahi, athupi dan dan chu. Tia chu eiho dinga kapi ngai talou ahi. Kipapi jo ding ahi ti hi amasan kaga seidoh nom in. Thina kiti hi leiset a hin kikhenna danin akila tan, ahah mama jengin insunga thina tohlou insung koima iumlou diu ahin. Adeh deh in achate henu tia kou ding umtalou ding hin achate ding chun hah nante, aji dinga hah dehset ding ahi. Chulai muna jong aji bei ijat ham khat ium diu kaginchat in. Tuni nikho hi phat chesa ho geldoh dinga, geldohna dinga houlim ahipon. Ahinla eiho hi Pathen neite ihiuve. Bible in ipi eiseipeh u ham ti hi kaphondoh got ahibouvin. David hinkho ivet ahile, David dinmuna konin mu thei chu ipi ham. David jong achapa adangin adammo in, tua Solomon a u ahi, sei dinga chu Bathsheba toh ahin, amasapen pa hi ahung dammo in, thi dingin aumin ahile, David jong en angolin, taona amangin, David chu Pathen in, kagol, kalungchang hepa ti khop hel, hin le hinlou kive ding hihen lang hile, David hi achonsetna jouse, Bathsheba chunga chonsetna jouse ana phonchai nung ahi. Pathen toh kikah a suhdih laitah ahi jeh a chu, Pathen in ataona chu asan dinga lom tah ahi chu. Hijongle, Pathen in David taona chu ana lolhinsah tapoi, acha it laitah chu ahung thi tai. Athi masanga ataova chu en ngol puma, thi le nat toh kithoa taopa chu acha thi tai ti thu ajah jah hi, kisil thengsel a, ima thilsoh umlou bang banga khu David hi hung umdoh, hung toudoh ahi ti hi Bible in record abol. Pathen in aphajo ahet jeh in, ama koma dingin ana kipui tai. Ahin, hichea kaga lahdoh nom chu ipi ham iti ahile, David step lah bang hin, insung miten jong step la leu hen kanom lheh jengin. David in, Pathen in kei sanga thilgon phajo ahet a, tohgon, Pathen tohgon a lut ahitai ti pa hi ahet jal in, ijakai Pathen a kingap lhah jal in, David in acha thina pa chu alungthim a chu a-it hih ding ham, apohnat hih ding ham, ahivanga mi mu thei dinga kilang talouvin aum thei e ti pa hi akimu e. Tunin jong insung mite ho, inu thina ahilou ahile ipiu thina ahin, it lheh uve, kapi dinga jong lom tah ahi. Tuni hin mi tamtah in namu o bouvin, ipi dinmun a ding nahiu jong nakiha het lou diu ahi. Phat hung che che intin, kholai leng ding jong mi hung um be tapon tin, hiche phat le chun nu ngaina, pi ngaina pa hi hung sang che che ding. Puldouna hiche lai phat a chu nahin haman dehset diu ahi. Hijongle tunia David step lah banga step ilah ding uvin Pakai minin temna kahin nei nom in, Job jong chutima ahi. Job jong ahinkhoa genthei dan dan hi, Job banga genthei ding koima umponte kati. Hiche gamkai a dinga chu ahao pen ahi. Hijongle Job chu chubang sea ahao vangin, ahao ga kipah tah in ane poi. Hitichun achate hin nei le gou jouse akichai jin, ama tahsa jeng jong chu ivet ahile, lah ding beihel dinmun a um ahi. Pathen koma kiphin ding hile, Job kal a kiphin ding hi leiset chunga um ding kagingcha pon. Vangsetna khonkhe eiho te ding hile, hingin ama vang chu Satan in permission ala a, Pathen koma abol ahi nan, hichu chu exceptional case ahi thou nai. Hijeng jongle, Job jong chun Pathen a kingaina anei jeh in, goljona anei e ti pa hi akimu. Tunin jong Pathen a ikingai pouve kati ahipoi. Tuchung inu uvin eidalhah nau, ipi uvin eidalhah nau ahi. Ahiloule nute dinga jong naloi ngaitah uvin nadalhah nau chunga hin Pathen a athah beh in kingai jou te ti hi kaseidoh nom ahi. Alfred Nobel kiti pa hi ihet kha diu kagingchai. Ama hi bomb ho ana semdoh ahi. Hiche grenade ho, bomb ho ana semdoh ahin, hiche thilsem a kon hin mi tampi athi tai ahile, nikhat hi newspaper asimna a kon ahin, ama khutsoh a kona mi asang asang in thina atoh pa hi agel in ahile, kisih lheh jengin, ipi kabol ahile kamin hi aphalang in akihei thei ding o ti hi angaito in. Chujeh chun aman jong thilpha kamin asetna pa hi aphalang in heidoh inge ti lunggel ahin nei toh kilhonin Nobel Peace Prize kiti vannoi leiset a dinga hiche hi prize la dinga asang pen ahitan, 1901 kumin ana bol in, tun bomb sempa ahiloule mi thina ding boldoh pa hin akihe tapoi. Vannoiya chamna hin, chamna gelkhoh pa, ahiloule thilthah muna lama khantouna deipa tin min ahin he jo tai. Tuni hin, chulai a hung tou ho jouse, insung mite banjom a, laiya hung kikhom ho jouse koma hin, hinkho hi iti chan inei diu isei thei pouve. Janhi in jong Nu Sonching, jan man louvin aum in ahi. Nang le kei jong jan man lou a i um maithei ahi. Ahiloule abang khat chu, akum akum a kijen a, a insung nei le gou jouse chopkang jong hung kihi thei ahi. Hinkho hi ipi ti chi ding ham koiman predict abol thei lou ahi. Ahinla, phat chomcha hinkho inei pau vang, chingthei tah a man a, aphachom tah a man theina ding opportunity vang chu kinei soh kei ahi. Hiche opportunity chu lhaso lou dinga ikigot diu kanom e. Chuteng le, kitilkhouna dingin thu chang khat, themcha khat kaga seibe nom in. Ina het kha diu ham kaging, kahepon, ijat khat in jong ihet maithei u hin, Frederick Wade, ama hi painter, artist minthang tah ahi. Aman milim ana jihna a chun hope, kinepna kiti khat ana jih chu. ama paint abol ahi. Hiche hi numei lim khat ajih in, insung mite hoitah in ina ngai diu kanom in, chuteng le ahung khom hon jong ana ngai hitiuvin. Globe, vannoi leiset hetna thei dinga geography a iman jiu hiche globe ho. Hiche globe tabang vannoi world map lim chunga hin numei khat atousah in, alim jihna chu. Numei khat atousah in kingaise tah in atousah in chulai a chu. Ahile guitar, ya, guitar ti na. Hiche guitar khat hi akichoisah in. Laiya chu ajang hi, jang khat sese, guitar ho hi alhangpia jang gup ahin eihon ijah ho hi. Jang gup um ding chu, ajang nga hi, a string nga hi, abona tan hita chu. Jang khat sese, a string khat sese um ta. Hiche a string khat jong chu tan kon hita. Atanna ding themcha khat um. Ahivanga hiche chu apehsah a, hiche numeinu alim jihna chu la ngaitah hiche dinmun a kona chu asahsah ahi. Hiche a kona, hiche kasimdoh a, ipi ham, kalungthim tongkha mama chu, o, tulai mi atamjo hin, idalhahsa ho, phat chesa ho, ahilouleh insung mi athi amang ho, ahilouleh ipi ham vangsetna hamsetna hinkho a ito ho hi, isim jin, hiche ho jeh hin, itahsa le ilhagao hinkho jong akidohdoh jou ji poi. Ahinla hiche nu chu adinmun ivet a ahile, o, vangset um mama jing, akingaise pen hile kilom jing chu. Ahivanga chu kipana maiso, kulou leuva aum vanga chu, hiche jang khat guitar string anei sunsun a chu, la ngaitah sahdohna ding chu attempt abol bol nalai ahi na. Hichepa hi tunia insung miten jong ijildoh ding uvin kadei jin. Tun inu uvin, Nu Sonching in eidalha tauvin. Hahsa lheh jing nante, hijongle, ama umlou nungsanga iti hinkho iman diu ham. Hichepa chu poimo pen in kalai, kagel in. Ama um pat a, hinkho kipah tah a iman lai chu igeldoh jenga, ikapipi jenga ahile, tahsa jong lhagao a jong imachal theilou diu ahi. Chujeh a chu, ama umlou nungsanga chu, aum chengse hin, hinkho kingailu tah le kitup tah iti iman diu ham ti pa hi igelkhoh jo diu hi Pakai mina temna kahin nei nom nahiuvin. Thu tamtah jong kisei jongle thi ni ho ahin thu itam sei jongle aphatchomna aum behseh pon, hijongle Pathen thu hichea kona ikitilkhouna ho hi gelkhohna neitah in la hitiuvin sang leu hen kanom lheh jengin. Tahbeh in thina kiti hi ana umlou hile, kipana sanga gentheina hi tamjo ding katahsan in. Pastor Hesei in khatvei thina chungchanga, thina lenkhom a athuseina kasuhmil theilou khat aumin, hitin asei jin aman, thina hi umlou hile, tehse kikhap chet chet in tin na jong kitong man ponte ti chu. Tehse ho niluma dopdoh ding, hin kailut kit ding. Hiche ho maimai a jong chu mi tampi kiboi ding ahi, pai le kimoh pai thei dihlou ding ahi ati. Tuni hichu ahile aman lam chom a mi hetthem theina dinga asei thu ahi. Hiche thina vang hi ana umlou hile, loupina gam a eingailu pen Pathen toh kimutona ding umlou ahi. Paul in kichen tah in ana sei je. Mon mang thei, hiche tahsa, hiche mon mang thei tahsa puma hi Pathen toh kimuto theilou ahina phatah in Paul in ana sei jin Corinth mite henga. Tunin jong inu, tengle i u nu hi, ipi nu hi, Pakai toh kimuto theina dinga chu atahsa hinkho hi athi ngai ahi chu. Chujeh a chu ikipapi diu hi kati ahi. Mi thi a ibola pastor pan kipapi ding ti ham tin achom in gel pou hite. Ajeh chu itahsan dungjuiya chu Pathen toh kimutona dinga, Pathen toh tonsot a chenkhomna dinga chu, chuchu ngai ahi. Tunia hi ama hi galjou masa ahitai. Ama a kon joh a hi ipi eihon ijildoh thei u ham ti ahing nalai ho jong igel ding u hi Pakai mina achaina temna kahin nei nom ahin, ingah ho jong hung lhung jep naipon la, ana sao te na. La khat le ni ana sao hitin, amaho jong hung lhung pai tan tin, ahung lhun lhun u le, akap nom nom kap uvin tin, akivaikhah nom nom kivaikhah uvin tin, chu jouse chu ahung kichai teng le, insunga vailhahna chu, lhadohna kahin nei a, taona kahin man le, ajou teng le, along chu hin kikil in tin, chulai a, ati, chikong kikil jou teng le, chulai bol ham bol lou ham kahepon. Insung mite chu nageldoh lou ding ahin, kilah, lim kilah jong apoimo in na, lim kilahna dingin jong phat piu hitin, chu jouse kichai teng le lhan lang a iche u le, phat chomcha ichai thei diuvin gel u hitin, Pathen vahchoi la nasa khom u hite, phat chomcha. Kei dia jong mun um nam chu gam a chu. Ka ngai tave, ka ngai tave. Ahoina seilou lou gam chu. Ahoina seilou gam chu. Thisan in ahom tai zalenna gam. Thisan in ahom tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Leiset, leivui a kona mihem Adam chu ana semdoh ahi toh kilhon a, mihem hi athi teng le leivui a kile kit ding ti hi Pathen thupeh ahi. Tunin jong inu, ipiu, isopinu, Nu Holsomching toh umkhom thei talou ahi jeh in, aui athang a, insunga um thei ahi talou jeh in ngailu lheh jong leu hen. Tunia hi in a kona lhadohna inei diu ahin. Tunin jong insung miten ngailu lheh jong leu hen. Akumkhua ichenkhompi thei u ahilou jeh in, Pakai Pathen neipuihoi dan ho hi akah teng le lamdang kasa jiuvin, kahetthem theilou thil tampi aum jin. Nu ngailai tahtah, ji ngailai tahtah, pi ngailai tah in eidalhah uva, loi ngailai tah in eidalhah u kiti hi mihem a dingin athuh ahah lheh jing jin. Hijongle nangma leiset nasem til a kona, mihem chonsetna nalhah a kona, thina kiti hi nangin nana koisah ahitai. Tunin jong hiche insunga Pakai, Nu Sonching hi thina ana toh tah jeh in, insunga konin Pakai vailhahna kanei tauve. Ka it lheh jeng uve Pathen, adei in. Aji mitlhi lonna kaven Pakai. Achate mitlhi lonna kaven, atute mitlhi lonna kaven Pakai. Kave jou poi. Hijongle tuni nikho hin Pathen, alou theilou a lhahdoh ding ahitah toh kilhonin, kadalhah nung teng uleh Pakai, hiche thilong hi kapohdoh jou nung teng uleh hiche insung dinmun ding hi Pathen kangai ngam poi. Alhi Pathen, alhi ho nangin nahin thehpeh dingin jong kataopeh nahi. Chuteng le, gol u lai a chun, Insunga thina atoh teng le Satan ahilou le agilou te ana kichen ji. Lhadam ho jat chom chom in mi asugim jin alang ji. Tuni nikho hi Pathen, nangma tahsan cha khat athi ni, agol jo ni ahi toh kilhon a, hitobang Satan natoh theina kiti jouse, insunga kichemden lou ding le Pakai, khosunga kichemden lou dingin, nangma minin thuneina kapen ahi. Chuteng le Pakai Pathen, adalhah insung mite jong, anun aumpi laiya kingailu tah a aum sang uva jong, kingailu cheh a aum thei uva, chuteng le Pakai ucha ahinau, chuteng le insung khat ahinau pa hi hung kilang jot jing dinga Pakai, insung mite dinga jong kataopi ahi. Mihem in lungmonna kiti hi ijat in hol jong uleng Pakai, nangin napeh lou lungmonna kiti hi kamu thei lou ahi jeh in, tuni hin lungmonna dihtah Pathen, hiche insung mite le Nusonchin a ngailu a houbung mite le tunia hung kalsong ho jouse napeh dingin jong kataopi ahi. Hiche Pakai, thilong hi hung kipudoh intin, lhanmon a Pakai, gollhang hon ahin poh uva, Pakai lhan a hung kivui ding ahi. Akivui limna phat ho alhun a, program ho akichai tokah in, eisuboi thei ho, kisukhahna thei ho, vangset tohsetna thei jat chom chom ho a konin, neichom khan tauvin tia, naphatna thina chung hijongle, geldoh a, eihuhhingpu Jesu mina katao u ahi. Amen. Lhanga dang lung ahel tange, khennan golte mol alep tai, ichan cheh a lunglhai selin, Pakai in hihen ti neite. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante, ikimu kiphat ding ule, o gol deite, kimta ponte. Lungkhat cheh in ileng nan jong, ikikhen na phat alhing tai, na khankho le na thilbol ho lhangai tan, keihon kamu. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante, ikimu kitup tah a vui thei dinga nahin semdoh jeh uvin, lhanlai gollhang ho jouse chunga jong Pakai minin kipa thu kahin seijin, ikimanchah ding dan u hi Pathen thu Bible chang mun khat mun ni hin simin kating, chujou tengle taona kahin nei ding ahin, hiche vuina kinpa hi kahin chai tengle mipi ikinungtol thei u ahitan. Lhanlai gollhang hon ol ol in kinoh louvin amahon avuh thei dan dan u ahin vuh diu hitan tin. Ipi hijongle First Corinth bung 15 chang 42 a konin 44 hin simin kate. Chutobang ma chu athiho thokit jong hiding ahi. Monmang thei a kitu ahin, monmang theilouva kikaithou ahi. Manmo a kitu ahin, loupi a kikaithou ahi. Hatmo a kitu ahin, thahat tah a kikaithou ahi. Tahsa vou kitu ahin, lhagao vou kikaithou ahi. Pathen in athu eiho dingin athah in phatthei eiboh piuvin tin. Tunin inu, i-unu, ipiu, Nu Sonchen hin eina dalha tauvin. Vailhahna, ina kona lhahdohna kin ho jong ina nei tauvin. Tuni nikho hin, chulaiya ama lungdamsa hi ivui dingu ahi toh kilhonin, ahung khom mipi ho jousen ihet jing dinguva deium chu, phat khat tengle itahsan dungjui uva, pengthahna dihtah, tunia inuvin anei banga nei ho hi, thokitna masa a chu thoudoh ding ihiuve ti pa hi isei nom u ahin. Ahinla koitobang pengthahna dihtah neilou ium khah uva ahile, hiche thokitna le kinepna inei sun pau hi eiho ijao lou diu ahin. Hiche ajao dinga chu tunia hi temna ikinei u ahin. Hitoh kilhon a chun tuni hin, isopinu, inu, Nu Sonchen hi ana che masat ahitan, ajouvin jong isei tauvin, insung mite hon pohnatna, ahilou a ilunghempina, ilungthim uva hi pohgih tamtah puma hung ihiuvin, hijongle akilhamon dan ithem diu ahin, ajeh chu ama hi Pakai koma loupina gama che ahitan, monmang thei a kitu, monmang theilouva Pathen in ahin kaithou ding ahin, hatlouva kitu chu Pathen in hattah a ahin kaithou ding ahin, tahsa vouva ana tu a, tunia ama tahsa vou hi monmang ding hita jongle, Pathen in lhagao vouva phat khat le akaithou ding ahin, chujeh a chu ikipapi jo diu ahin, ichan gei eilhut uva, goljona eilhut uva Pathen joh chu ithangvah diu ahin. Hitoh kilhon chun, tuni hin thokit ni nikho Christian ten ikineppiu, hiche phat le nikho dantah ahung lhun tengle, Pakai toh kimuto a, thokit dinga ana che masa ahitah toh kilhonin, thokit ni ni loupi ni a thoudoh dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen le Lhagao Theng Pathen minin keima pastor in kavui tan ahi. Ama ngailutna neiya kavailhah nom e tiho i um uva ahile, i ga lhah thei u hinte. Ale, Pathen henga taona hin nei inge kating, chujou tengle mipi i kinungtol thei diu ahitai. Pathen henga taona hin nei inge kati, tao ute. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, keiho jouse, Pakai Jesu Christa tahsan jouse dinga jong ka Pathen u Pathen, hingjing nangma kanei jal uvin, Hallelujah, tin namin kathangvah in hing kipa thu kasei uvin ahi. Nangma neilou miten vang thina hi akichat lheh jeng uvin, ajeh chu amaho tahsa thina hi Pakai lhagao thina jong ajui paipai ngal ahi. Hichan gei galjona eisempeh uva, Pakai Pathen nahi jeh in thangvahna sangpen kahin peuvin ahi. Tuni hi ni loupi nahenga hung lhunna dinga kalbi khat kakaltou nau ahi ti pa hi, chulai a hung kikhom ho jouse, ahelou aum khah jongle, ahet a, ahesa hon jong athah beh a thina kiti hi keiho dinga, tahsan chate dinga, goljona kipatna ahi bouve ti pa hi, kichin jinga kakile theina ding uvin, nalungsetna toh, nei kikhendoh thasah ding uvin, eihuhhingpu Jesu minin katao nahi. Amen. Jangmol lemsa ngaiching vaimol lung alenge. Ichung tuni le chung cholha vanoiya. Lhanga dangin lunghel anai, lunghel anai, o gol deite. O damlai nikho kangai nge. Lang adang lunghel anai, o gol deite. Ipa ilo dem ilen nau leiset hinkho hi. Sun le sun. Lhanga dang lung ahel tange, khennan golte mol alep tai, ichan cheh a lunglhai selin, Pakai in hihen ti neite. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante, ikimu kit phat ding ule, o gol deite, kim taponte. Lungkhat cheh in ileng nan jong, ikikhenna phat alhing tai, na khankho le na thilbol ho lhangai tan, keihon kamu. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante, ikimu kit phat ding ule, o gol deite, kim taponte. Tahsan lungkhat in leng leu hen, lenggam loupi gam thah chang din, Zion pa ikijepna din, tonsot khopi gam ilo din. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante, Juda che hen lang, lengkhopi tol galmonna chu Calvary lungsetna jalin, lhandampu lan vahchoi taute. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante.